Amo, phai se dai di. Akhe se balu le. Phai tong o malo. Akhe jai ong tong na. Mangso hamruh bai. Le thanng la nai sa amo. Ar no. Bo nouh rao. Bo nouh building tangmo no. Bo rod rao sori ye. Concrete rao touh khruh ri ye. Bo nouh no kaham khe pai ri ye. Bung no kam tang ri laruh ni hingmo se. Taoh bo bare tha ta. Ma khe chal khai thanng khna. Samung pho mo sabo tang ya, ang sro se tang tong nai se. Be pho tang mi pho kroi, aro se sleh ma ktor khe buk tor ma khe se aro se chusning kho se bung se. Togo ang sro tang tong nai, mai mi sungmo pho ang sro sung tong nai se, be pho sung mi pho kroi bung ne. Ar nung nai, bo broi. Ma lai gra thu bo no, ekdom sasi kho, sra kho, tui gra ni se bo broi no. Hindi, ar no. Amo, amo nouh de tong? Amo nouh de tong? Ma ong bi phai nang mi, rangma phe phe khe rangma se hoihpai mi ang ha le. Hi sagra di tao. Ma ong le phe mi. Ala ron le khaih phai mi se ha, mai pho ma chá ya. Hing yag mi kam ma tangmo bari pho si ya. Jisu tang pho tang ya hing yag mi. Akhe ba nang khe le aro le thanng si ya. Akhe thanng ya pho tma khe mai sini. Phaiga di, phaiga di. Achouh phaiga di, akhe ma chá ya pho, ma ni ya pho. Tikhruhlai pho ma tong nai, ang chá ya pho, ang thik no le chári nai. Hi ro achouh phaiga di. Yak rong lai pho, thoilai pho ma tong nai, akhe ma khe mai sini je pho. No nong da ha. Ma khe jamai ni, amo. Ma chá ya pho, khoi koi ni pho no ma tong nai ha. Tha khoksuh pho no chau chá ma tong nai ha. Bengthi mai bailing tuisa pho no chá ma tong nai ha. Bengthi tui pocha, being tui pocha sih pho no, khau pho no chá ma tong nai ha. Ma khe jamai ni, amo chung ne kathing ya karu bu kroi, snai thungla bu kroi. Sabo lai kang ha, babu wa kong ha, bini sahka na no bu. Labu ongja ya, bini sahka chrai phi yo, tau ya thih phi yo, hing dei chrai ongjamo bai. Tini bro sung sala jani, bro sa sala jani, bro kau. Kotma sung sala jani chune. Tuithong sa dei bu souh kroi hing phi yo. Toro lota dei bu yarung kroi hing phi ja wo amo. Ma khe jamai ni chung ba ar nong ja ha chi, chai bimo le. Bo nong ja ha na mo. Ma khe jamai ni. Tikhruhlai pho no chá ya pho no ma tong nai yak rong nai ye. Abo bsai pho bo tla pho blong msoi msoi bai le raji tong khna. Nung bai le raji kroi hing ye. Kaoh khui no thanng ja mba. Broi rao khe harong hakchang thephleh phangma hing phi ja wo amo. Broi thing zaga no ma tong phi nai ha. Hing khe kaham chung kaham le. Kai tong nang ni chá tong nang le hing se hing ya. Prai mungha pho mairuh phi khe ong ha se. Chálai ye, yak romlai ye, thikhruhlai pho. Ma khe jamai ni ma tong ja nai na amo. Purbe kaukma sama tong phi ou. Mui ktor sa khebu ha krungmo si phi ou. Brouh ktor sa khebu kau krungmo si phi ou hing phi ou. Abo dei chungba jati rang nang bu kroi, jati kau nang bu kroi. Toro lota dei bu yarung kroi ja se amo. Tuithong sa dei bu souh kroi ja se. Arpho kau kroi amo. Jani toboi sa tong ja nai se. Isor, chung no pho Isor baramo bsa ja ba. Bo ye, thahpha thai no tong khna ta hing di. Borma toboi sa ma tong sei. Kati hlung ha no kchang khna ta hing di. Ganga toboi sa ma tong sei hing phi yo amo. Ang bo ye. Chung no pho banao nai hai Isor banao hoih ja mba. Ma chá ya. Bimai mrmo soih ja pho, being tui kola soih ja pho. Ma khe jamai ni. Ano, saing bimo ba. Ma tonglai ja nai ha. Ma khe jamai ni. Amo brang se bo bsa le la ni hing tong ou. Ang asuh houh tui ye kosto khe tongmo. Chungba maimar kroi de. Ma maimar ba kroi phe nai. Ai amo abo no. Jati rang nang bu kroi, jati kau nang bu kroi. Abo ong bo ye se salai la mai ya. Amo ang tui kchang khamo de tong. Hamya aibi phai mi sna le. Taoh de souhphai aibi. O, aibi le mai ma cháphai ha khe amo. Bro ni ma cháphai phi kho nai, ai mai moi. Bro ni, nai se nai te khatu sungha se ong bi se jemon ni bohouh ong kha bai ong bi, ong thanng nangmo bai jemon mang nangmo bai. Cháma chá teng khemo bai, nungmo nung teng khemo bai, being chá dei ma chá bai, being nung dei ma nung yamo bai. Ong nangmo bai, naisleh yagmo bai, nuhsleh yagmo bai. Jemon ni are hing si ya khe se. Ong tong jam sei, eng bi le are ong bi phai jam kau sei. Ang mai song ni mairung de tong nai gano te aro kot se tongphai ra di, hing ro kasa ye se tong ra di. Ro wo. Ang mairung mai kha rao naigra no. Amo to bo chini chung thanng la pho phai ya tong khe le. Ma bre khe phai yag phi nai. Bodei gorib rao no. Nung ba siya kho de malung. Gorib ba kaoh ding kho se mta no. Abo mta kaoh hoih se, mta le ut, chanai no chanai ha taoh le. Pore pho bono gorib siya chang. Bodei being no o mai mo tisa khe mai ma se song tongnai rao no de. Chung kri phi tongnai. Amung bo de brang no. Nouh pho snai gasti ko bai bai nai ha. Bo phi ya na. Amo nai ga di hi. Ye, ya khe chu tongphai ro wo. Ar phi ya khe kma a. Nai sleh ha nai ra de. Wo khe kha di ma long ro wo. Nai ble ro se. Gol, gol khe chu tongphaimo ro. Man no se. Ano khe le, kauphi saphai phimo le, brekhe kauphi saphai phi. Ai, be pan, ai, bere thanai se. Wow. Saphai phi se ro man no se, chen, khaiphai phimo de. Gyan kroimo se, abo aini suno kama khe bo te ba ma nai nu. La ching siyangmo. Apra to wo. Samung khe le ma bo tangmaimo kroi. Kauphi saphi mai ya. Mang thang mi tao, mang mi tao, mang mi. Bon sayo, bon sayo khaiphai mi. Ai no ni bai khaiphai mi bo kauphi sa ye. Ai brai pan a thanai sabi ono le. Bui bui khe le ro ni no se, nung belo lang tang ki bono ba. Bo aini suno kha khe bo te ba mar nai se. Mami no ri hima lami bom se no. Mam khai phe nami ai no ni. Akoi ma cha je. Bono hayu sai hayu. Ma cha je, ma nung je, khe ba koi kho a cha tong ni khe jam na. Ma ma cha khe ma cha, ma cha khe ma cha ya no, ano. Khe jam kau ha na. Msai kau hoi pho, msai kau hoi pho bom sulai nung ra nai. Ai ung ram se bom sulai se. Ang be kama khe bo te palo mar ne bai suno. Akoi abo le nang kau hoi khe koi. Samar le ai le tong le tong ja o. Nang kau hoih ja khe khe. Bohouh mai bi phai jamo ba. Ake ake sung kok ma pho tong phi ou. Bohouh le cheh lamai ya hing phi ba. Mai ma le chung no tong ja khna, arpho. Thathai kroi, khutai kroi chung ba. Sabo kau kho ha ba, bo wa kong ha, sabo lai kang ha. Kathing ya karu kroi, khneh thungla kroi ong jam bo ye. Sarao ja ya nsi. Mai ma le tong le tong ja khna. O hamya. Mai chá ya te mi. Ntui mai chá ya tui pha lam sa yag no. Chámo chá tui nungmo nung tui khe. Mbu khe bi tui ha la. Bsa yag no. Kaham kaham chári na khong tong na. Jang ma chá chári tui na. Bsa yag no ba. Bo bo nai msu no kaham khe palo nang nang. Mama khe ro no chol chol khai phe nang phi. Ang no kauphi sa sa ye. Ai bre pa na bre thanai tini sroh sam le. Bui bui khe man no sai phi ou. Nung belo lai mse bo no le. Ang mang khe tui. Bsa yag no. Mo bo khe mo kroi ang. Tamo chak tui nungmo nung tui tui mi se. Sapai phi tong tong. Mai kho acha na, mai kho acha ri hoi ruh ra no. Mai kho acha ri hoi ruh ra no. Oi. Pa. Saya kosto ta khisti ya, no pho kosto ta khisti ya bung. Kosto ta khisti. Bono nouh wo souh, nouh wo souh khe bono bek tha khe sang thap ta khe dem se tong ang bui no. Aro souh ba ma che de khe de, janang nai ha mani ya de khe de, janang nai ha. Ang se na ba. Tu de te, janang nai ha, tau de te, janang nai ha. Ma khe jamai sini, te kangal ba. Ma khe la jamai sini, ano being sa no ma tong janang nai ha. Bo ha wo chung de kangal khe le. Ko se kroi jana do. O, sosi sobra khe ang se no ba tei na jamo ba. Bu de te janang nai ha, tau de te janang nai ha. Jepho Isor no keha se. Sija si yo, ma bol nai mo abo sija si ya. Isor pho, chung de kangal khe le bo ha wo. Ta khe dang phi ya si tho. O. Oi, Chomokorma, Chomokorma de tong? Ko, Chomokorma de tong? O, Chomokorma. O, Chomokorma. Thekthai rari ro. Amo sna le. Thekthai rari ro. Mami amo. Kau ta sa jing kri no se la se ra di. Ong ha, phruh khe tong ste amo. Phruh khe tongmai ya, tong le. Akre le khe ra le nai se. Tikhe thile nai, tikhe pai ha. Masa aro. Spa huhur tem tong tong phai boro wo. Hai, ain ma tomo ka phi ye. Ain se no lan phai se ane. Tani khe pho kirpai mi ya. Ma phone ya, tong le, tei nang nai song ha. Ang pho. Ma bai tuna na mi se no. Tani pho kirpai mai ya song ha. Nang mang khe bichar pho ma khele nai, achar pho ma khele nai. Je se thoi pho thang pho je se mang nai nai ha. Nung nouhmo sima che, nouhmo sima nung ya. Ma kai kosto, ek sati dui mukti nung khe toimo, tao le tei nang thanai. Ang thoi pho ain se no le mthoi ya, ang chári gra nai. Nang chami pho nung no pho nai pai mai ya. Bichar pho, bino pho sapaimo song ha. Salai pho ma thang nai ha. Nang le nang ni amo song ba. Nai pai bom se no lan phaimo, ma thung lai yag phe nai. Mse no chak tui nung tui khe te ang bo, ang bo lan phai mi. Nung khe te ang khe sbo khe tei phe nai. Tamo chak tei nungmo nung tei khe ek sati dui mukti nung khe tei yo. Tao le thoi pho ba, thang pho ba, ang thoi pho bu no le mthoi ya, ain sa no le. Ang tui nang ra nai. Blem ma kau maimo, ang bo nam se pho phlot. Asta phlot kho. Je khe tong hu tong rung ya. Chaya, chaya nang chánai no pho kri bai mi ya. Hak phikha pho. Phikha pho tong chai, nkho hak sikha pho hak phikha pho tong tong. Ta khe se kri gra ya. Taoh le. Deha no pho bai khai sapai mo se. Bichar khe di hing ou. Deha pho. Ang thoi thou, ang thoi pho, himsa no le mthoi ya. Ang pho. Je kau sing kau ha. Tal ba chánai ang pho. Phai di, phai di, no o tho na mo. No o, ma ta pho bo ha, ma te pho, ma ta tong pho bo ha. Thoi pho, thang pho. No o toi nang thanng nai ha ang. Oi, purchouh chomo karma. Oi, oi, chomo karma, ang khe no nung ta waiha lan phai khe nung no bichar pho ma kalai nai. Amo ri rao tina nai nang kho. Tina nai nang ya, nang ya, nang ya, nang ya, nang ya. Nang ya. La ya, rang ri rao. Amo ba chini chung tre thanng phi nai de. Akhe thanng pho chung le mai bisi ya tre le malung. Chung le aing se kchem. Mangmi nta kau hoihmung baoh ye, somaj bichar wo achouh ye bichar khe ong le nai pho, chung le kchem sei. Mangmi je kau nai, abo bung le maha pho mai ya. Je kau nai brouh, bung se sompoti pho mai nang ou, bsa tui pho mai nang ou, ong baoh ye, chung le mehma kroi. Ang baoh ye thanng pho are se chung le. Abo aphih lai mo mai ya chung le taoh. Hing khe chung aphih mai si ya mo. Aphih mai si ya, malung. Aphih pho no. Abo aphih keha le, mai khe le hang le hangmo na. Abo aphih baoh no ang hingmo no, ang baoh no. Nung ba aphih muha ba khui nang khe kau kroi na koi. Abo no koi bini somaj bichar khe nai tong ba. Abo khe thanng khe chung le mai ya. Malung abo baoh se. Kaba bo ma se bichar khe nai tha de. Are khe de. Ma mai ya phe nai. Amo, bachoi ba ba ha no? Ma ba ya? Sa to ha no? Ma ba yang ni? Bostang kahali ta sung kau lai bo. Kla de no broi de no amo. Si ya khe ang pho kla de no broi de no. Chini pho, nta ni aphih pho, boro ba ati to tongnai na. Nta sung kau lai mo bostang kahali khe. Ba, broi bostang sa na mai khe broi ham ni. Kuta no se kom ya le. Broi ham ni koi. Are. Sponi sa ba ta mui yo, ya khe sa kau le, le ge dia tu bo ro se. Kormo mang kha le. Ni mok ma? Nagri ti ding ya khamu. O, ni ma le khe te ha, ni ma tong de. Are. O, bre ha khali nung le. Next ko chi jao to nang mo se. Ni le ma long bre ham tang mo. Ko nim sa ba tang kha om se bre ham mo. Bo nai groi te ban jang bai berai tha ta ta ur tu la ra nai se. Phai di, phai di, phai di, abo brang sam ta tong sti. Phai sti. Hamya mo. Ata ni se usle. Pin tan se no te ha. Kamang ka ne. Ni chung skang phuh wo bachoi na khe kosto khe khe ang tong khe. To bo aphih chini tong kha mo. Ano de. Akoi nang pho. Chung pho si dok nuh dok hing de. Jobori kosto khelai thanng thing pho tongnai ang tham no de. Chung kaham ma khe chari khairi khe jotno khe ting khe tong se bakhui na ou. Ang yo ma klái ya pho no. Mai thanngmai na khe chung ma long. Aka mo no ksung kok ma wo samo. Blong muhkhra no muhkhra ta hing di. Rugo mung la nai le chuh ou hing ye. Akhe pho ni kok ma samo tongmo de. Kangal rao no pho doni, doni hing pho. Je ma tang khe nai ya ong tong no ma long chung pho krom se. Bo le. Amo ang tele bang nouhkhong kha thanng bo tele bo bachoi no chung khemo di khe le tele kikcha no bo khe si ya. Aini krai ongkra no pho khna hai youhmai phi nang pho. Tele abo to chung bachoi no khemo di khe le tele khe si ya keha no pho. Chanai rao pho gori rao no khna bo di kha khe ta khe tu chung khemo di khe bachoi no. Chung pho krom no ma long. Hing di thana mung osna osna.